Vinaka vakalevu sara na veitokoni vinaka nei Bakers Fresh Breakfast Crackers. Na iotioti ni wasewase ni Dredre Ga Mo Cegu. Io. Ena yakavi bogi nikua. Sa voleka tale na 7. A voleka tale na 7. I Maika, vakavinavinaka tiko vei rau qo ni rau na veitomani tiko kei au. Me yacova sara na 16 na kaloko. Me vaqara tale dua nomu boy. Io, levu sara tiko na veitalanoa ena kena vakayagataki na monalivaliva nikua, vaka ga tukuna tiko o Aucia na kena nona tawa na taga ni refe. Na vuku ni qito levu se qai vakacavari na noa. Io, levu tale tu na sala ni monalivaliva. So na sala ni monalivaliva. Au dau raici kemudrau tiko, drau dau TikTok tiko. Io. Io. Kemudrau kila tiko ni TikTok o koya e link tiko i China. Au se rogoca makawa sara, au se bera ni sucu, au sa rogoca. Nona sere, nona tona James. Au se rogoca makawa sara, au se bera ni sucu mada ga, au sa rogoca. Na nomu, ni o create-taka dua na nomu account ni TikTok. Io. Information kece qori e rawa ni access-taki China. Sa dina. It's a Chinese thing, e? Io. So kena ibalebale, raica na vanua Amerika, ko sa kauwaitaka tiko vakalevu. Na TikTok. Na levu ni vanua mai Amerika. Era sa vakayagataka tiko na TikTok, de na lakolako, ena rawa ni na access o China na nomu personal information. Ena so na ka me baleta na matanitu levu o Amerika, ena rawa ni na access-taka mo China through TikTok. So na ka sa cakava e dua na state mai Amerika, na yaca ni state qo Montana. Montana, right. Montana, Montana. Sa lusu mai keri. Montana State, oya na mai na West Division and Western of United States. Right. Dua na, cava qori, dua na state levu mai Amerika, o Montana. Io. O ratou sa ban-taka vakadua na kena vakayagataki na TikTok. Sa dina. Io, keirau roro na toka qo, e sa mo qo keirau dau TikTok. Au sa rogoci ko gone sa tukuni tiko dua na $100 sa lako mai se. Io. Dua na kena vinaka ni vakatawani mai na nomu account, kevaka e levu era taleitaka na nomu video. Levu, e tiko na gift kea, na gift kei na kena duidui ilavo e qai mai kina. Qori. Raica mada qori. Raica mada na TikTok nei. O qai raica na nona ka balance sa tu kina $100. Raica. $100. Io, na ka ni TikTok. Gift revenue. Right. Gift revenue. Iko na qai, ko qo na qai veisautaki era dau vakatoka tu na PayPal, e? PayPal. PayPal app. Io. Io. Na cava tu, na cava? Na pay, na vaka na toilet paper. Io. E dua na app ya? Io. Qo na qai veisautaki na paid toilet paper. Io, na ka ya na qai o transfer-taka kina na sede ko sa rawata. Right. Na gift. E levu vei ira qo era sega tiko ni ra, vaka, era create-taki mai na nodra account mai valagi. Io. Ko na ilavo ya, create-taki mai kea. Na nomu PayPal ya. Io, qo sa vinaka ni sa dua, drau sa veikilai qo sa na cakava na nomu. Io. Io. Ke bale na kena tou vakasaqara ni mataka, ko ni leqataka. Sega, e sega tale ni mataka, ko tale vakayaraka vakabalavu. Io. Me sa vakayakavi sara lagi dai. Vakayakavi sara lagi, a kavi sara qo, tou sa vakayakavi rau qai tou veitalatala. Io, me ka tou vakayakavitaka sara PayPal. Io, sa dua na ka i mai kina gauna qo, meda raica mada ga na TikTok, sa dua na ka na iTaukei. Levu ni vanua, sega ni mada na iTaukei, levu ni vanua sara e vuravura. Io. Ra sa vakayagataka tu na TikTok, e. Na macawa sa oti au a live tu, e. Au a live tu, e, kida tale ni sa ono mai rua. Rau dui, dua mai Pakistan, sa keitou veitalanoa sara tu. Io, na TikTok, e dua na vakadidike a laurai, ni o koya e link tiko ena matanitu levu sara ga o China. Sa rauta me so na gauna me dau basika mai so na kai China me ra vosa mai so na marama. Io. Era dau message mai ting ting, au sa qai sega ni kila na cava na ting ting, au sa mani so mai tong tong. Ia sega, ko ni vakai iratou na lagone yalewa ni Kadavu, ratou dau sema tiko mai Australia, ratou dau TikTok, ratou lewe va. Io. Vakasamataka, ratou qai meketaka e dua na sere, ni ko na sere, iko na download taka. Io. Ke balavu ni miniti na kena lako tu, iko na danisitaka tu, me oti sara na sere, vei 20 na miniti. Dua na ka mada ga, dua na ka au via taroga vei kemudrau, ni dua kemudrau drau TikTok, e? Io. Ni o meketaka tiko dua na sere, iko rogoca tiko i vei na sere? Na talevoni sara. E play tiko ga va na talevoni. Na talevoni. Oi. Io. E sega ni blast tu, e rogo lailai sara tu ga va na talevoni ya. Sa ko saga o iko mo na qai vaka mo imagine-taka ni ko lagasere se o danisi tu va na dua na retio liu. Raica na loma ni TikTok. E tiko kina na video ni sere. O iko sa na qai tabaka dua na button ka na use the sound. Ko na use the sound ya, iko qai tabaka na video ya. O iko sara ga sa danisi tu with the sound, iko sa use that sound. Ko gona ratou na gone yalewa ni Kadavu mai Australia qo. Io. Oti e 30 na miniti, ratou sa buno na moike, na moike. Io. Moike, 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 sa ratou marau ni sa caka oti, ratou qai curu ni vagona ratou kemari liu. Qo se bera on tu na video. A buno! A buno! Ia, ni bula vinaka vei kemuni kece sara TikTok users. Right. Ena noda vanua, noda veiyasai vuravura. Io. Vinaka vakalevu na kena semati tu na noda bula vakaveiwekani. Io, kedaru dua na leqa levu vei kedaru kevaka ena ban-taka na matanitu o Viti qo. Se vakacava? Au sa rere sara. Iko sa nomu bula sara tu ga na TikTok iko. Oi, taratara ni mai. O lako me tatou, o na qai ni vaka mo na bula levu, tatou raici. Io, nona TikTok. Ko na latest tu qo, ko na sere ni MGM, e? Right. Julu mama. Io, iko raici ko, o qai dusia tu, ko tu i muri, tu i muri. Ko tu i muri. Vakacava ni na off beat tu mai muri ya? Au vaqo, kena macala na meke caka tiko mai, rau vakamalolo tiko se rau sese. Ia, turaga kei na marama, sa tobo i koto ko keda koso. Mai, mai, mai. Mai. Lako na McDonald ga ko sa tubu ena noda vanua. Na McDonald na vale ni kana. Io, vale ni kana barbecue. Io, e sega ni dua na menu. Io. Na McDonald. Right. Na McDonald na yaca ni vale ni kana. Donu vakavinaka. Rau vakarorogo Viti FM tu mai Nitasi, rau na vitavaleni. Oi. Rau vakarorogo Viti FM tu, sa rau rogoca rau sa dola e Suva. E dua na vale ni kana vou. Io. Na yacana na McDonald. Right. Sa rau veitarai sara rau. O rau dau tei dalo toka rau na veitarai. Tavale. Kedaru vakarorogo mai qo e Suva, daru na lai matai ni gone na koro qo me daru kana vana vale ni kana. Rau cavu boka sara rau, rau yaono na ivesu boka. Me mai volitaki e Suva. Rau basa toka rau na mataka lailai, sa voli rawa e ono. Io. Voli rawa e ono, 12 sara ga na kaloko na sigalevu. Io. A gone vakasigalevu. Me 2 na kaloko na yakavi, na keria sa na bibi lesu me sa lesu na koro. Right. Sa ia sa rau tavale. Tukuna ga vei boi sera me volitaka toka vakaoti na ono na ivesu qori, daru sa lai vaqara e McDonald, daru sa lai kana. I boi sera. E ono ni rau ivesu boka sa vo toka, rau qai volitaka toka, keirau se gole mada vaqo lai vakasigalevu. Ke kota na kena sede i vale. Misi ni ko McDonald. Rau gole na rau vaqaqara, vakatataro rau i Suva, sa dusi sara vei rau McDonald, sa rau raici McDonald tu, sa tukuna sara, tavale. Daru ruku. Daru ruku. Daru ruku. Io, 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 io. Na tobo soso mai cake, io. A rau ruku rau loma ni McDonald, rau sa dabe sara. Rau dabe ga, rau side vana counter. Io, io. Rau raici iratou na gone yalewa veiqaravi. Gone yalewa ni valagi. Io. Gone yalewa ni Rotuma. Gone yalewa ni Loma. Io. Sa kila ga o rau mo na vosa vakavavalagi kece. Sini dua na vosa vakavavalagi. Io, io. Sa ia sa rau, tavale. Qai iko lai otataka na kedaru. Sega, sega. Iko bau vuli vinaka toka vei kedaru. Qai iko. Oti ya na qai ga na tavale na qo lai duri sara tu vana mata ni counter i liu. Sa ia sara mai o koya na gone yalewa mai, bula vinaka. Welcome to McDonald. How can I help you? Keirau me via vakasigalevu. Okay. What would you like to eat, sir? Can you please choose your menu? And then you take a seat and then we'll bring it to your table. Vakarau ko sega ni kila ko na cava me otataka. Vakarau sa taroga sara ko vei gone yalewa. Ko vosa ga na ko vakaviti. Io. Na kakana cava soti sara era volitaki tu i ke. Sa understand taka sara gone yalewa ni Loma. Io, ni sega ni taroga. Taroga tu mo qo ko na me tu. You just look above you, sir. Right. Ko sa tuva ni tuva qo, e? Da qai vaka McDonald's, sa da raica tu na kakana ni ra taba tu. Right, right. You just look above you, you see the menu. And then you choose, we'll bring it to your table. Sega ni bera sara na koya vei koya na. Keirau kerekere. Keirau rawa ni yadua mada la na serve McDonald. What? Can we have two serve McDonald's, please? Oh, I'm sorry, sir. McDonald is the name of the restaurant. Sega ni bera tale na koya vei tavale. Oi! Io. Oi, so sara me daru kania daru vale ni kana. Ke qai voli tukutuku ni rau kania. Ke qai volitaka. Io. Ke qai volitaka. Ni rau kania daru vale ni kana, rau na veitavaleni mai Nitasi. Oi! O, rau ko raica ga vaka, qai raica ko na menu mai vei McDonald, dau volitaka vaka McDonald. Io. Cava na menu? Lewe tiko qo. Bera na, okay, yeah, ma'am, yeah. Can we have two serve McDonald's, please? I'm sorry, sir. McDonald is the name of the restaurant. Yeah. Vuki tale mo ko vei tavale. Oi, tavale. Oi, so sara me daru kania daru vale ni kana. Dua tale mada na sere. Meda sa moce kina ena yakavi nikua ena Dredre Ga Mo Cegu. Ni moce, ni moce, ni moce kece sara veiwekani meda mai dredre vata kaya, e iko mai Ozi, mai Niusiladi ga, nanuma mo sema mai mataka. Veronica. Ho. Vinaka, vinaka, sa qai qo ko yau, au kerekere, drau wawa mai. Sega. Vodo tale mada e Bibou kei iko. Warai, Geno. 12 na kaloko, keda toqai lako vata. Na itokani qo o Rox Nabuta. Mai keri Rabua. O Mika Qalobula. Da qai sota ni mataka vinaka. Breakfast, crackers, bakers, fresh. Vinaka vakalevu sara turaga kei na marama, qo nomuni itokani Mike Radua. Rox Nabuta, e o Mika Qalobula. Me yacova tale na bogi ni mataka. Ni moce. Kaka, kaka.